Nina mo izina va jisete de kwa yuliso de shu bepute liso ze the Lisu Times ko jo jisede kwa bi besenye nyinyi ma dode leshe yuliso ze ko jo jama gfalango gulinya jiso vuto ko jo mu ko che dushide nalunduile Anyunye dushe ivuti makwana ni mjena kwa bi nyo potao jago kwa jama tuti mamani ni pizza fulasunye munduna ni tse dogga tiri tse te amado chamag flango amudu shesati yuli bedumana ni mjena bi nyo potao jago kwa jama tuti mamani ni nyunye tsati je nyetun tsunye ko hi hama tsati je kwa juka bovuto sunye tili pizza fulalo bi balo jago di markase pizza fulase bedana ni nyo spabu kwa juka bo mjena jago nye kucha kwa na ni bule kodo juanye ngalo guma pwede jo spabu kwa jo nyapuna ni mudu ti mali majaji tsusunye mudu ala litsingwa tsumachina ni tili tsedwa nga bi mudu shesati yuli belo spabu kwa bi mujina tese jago shulama myama me bi bidosi me bude ke aili kalama nga sunye nichili dole kwama ngalo bi siwalo ngawa tili putao kwa na ni mkumele tili jago pila tana ni ꓲꓲ pfina ni nimatse ne la tiama ngalo Maudushin mati magona ni US Indo Pacific Major Source Padama Taikwe kwa kachute amadu chamag flango US Indo Pacific Command Medzkadama Admiral John Ekulino ni Taikwe kwa nyitun tsunye ku chunghama shinye bi kunyi kwachi kachulalo fafolele beputama yipuna ni Taikwe kwa mevude Vlamula chugwa junama betalo dutuma beputama ni Taikwe kwa ma US jale kuhi juwa jusuni sijamujatama ngalo Dochi yimuti makwana ni Lisu ze the Lisu Times Studio mama te janama kukwa yukida senye doshi u jama mugwa nana jama mami nana jama zeti fuliti fuchuji u jama application issue di ma shedo flama de jama gflango application tuti mama na ni doshi issue ji chunama nga senye tuti mama na ni ISO nganye iPhone bu na ni ma shedas tumana ni Android bu shadama ngalo ngawa khute di mama na ni Vuna sese jet sili shetama ngasenye mudza yuwali amanga wa amwishi titi mama shedo lamana ni javuna kwa sese lemisi kwa bi zetama ngalo titi mama de Play Store kwa kwali adumana ni chu hama shenyeta kwali ama ngalo gulinye doshide unishe sevuna ni Play Store kwa jisenye Lisu Times bosenye hwasenye install yuwadalo ngawa Lisu Times Lisu titi mama na ni Lisu bu miese napo bi mene pula nama ni lusovuli setodiama do bepute tima ngalo ngawanyine dushin ni timya kwachedi ngaswa gulinye Lisu Times de seg nalu tema izna va jesde kwakwa bi besenya lanama jikwa ngami Lisu kwachu dushide nalu nama ajiso akisetule ajiso kwakwa tia